Saya akan bikin bumbu gulai ya. Bahan-bahannya laos, jahe, bawang merah, kemiri, bawang putih, kencur, kunir. Untuk menumisnya, bawang daun yang kecil-kecil itu, panjang-panjang itu, terus bawang merah, ada kambing setengah kilo, bawang goreng, garam, tomat, dan bubuk gulai. Sebelumnya, di video sebelumnya saya udah bikin ya, kalau pengen tahu bisa lihat. Dan minyak goreng. Oke, langkah-langkah selanjutnya ya. Setelah bumbunya kita haluskan, kita bisa nyalakan kompor, kita tumis bumbunya ya. Kita masukkan bawang daun sama bawang merah untuk menumisnya. Kita masukkan, kita tumis sampai harum. Ini akan bikin bumbu harum ya, bikin enak. Resepnya di sini. Bawang daun. Bawang daunnya ya. Kita tumis sampai harum ya. Sampai sedikit layu dan harum. Setelah itu kita masukkan bumbunya. Setelah harum, kita masukkan bumbunya ya. Harusnya ini ditambahin serai. Kebetulan serainya juga tidak ada. Jadi tidak masalah. Yang penting cara-caranya ini benar, hasilnya pasti enak. Kalau mau lebih harum juga, lebih enak lagi pakai serai. Biasanya saya pakai serai, cuma kebetulan tidak ada, jadi tidak masalah. Kita tumis sampai harum, sampai masak ya. Biar kelihatan agak matang, kita kasih bubuk gulai tadi ya. Kalau saya biasanya kasih sedikit aja, nanti kasih kuahnya itu ya. Kita kasih ini buat dia harum aja, jadi nyatu ya bumbunya ya. Nah, setelah itu kita masak sampai benar-benar harum. Kita masak air panas ya, angkat. Setelah mendidih, kita masukkan kambingnya ke dalamnya. Masak, kita tunggu mendidih. Terus setelah mendidih, kita masukkan dagingnya tadi. Nah, setelah itu kita tunggu sampai benar-benar empuk. Setelah itu kita lihat lagi, garingnya udah agak habis ya. Ini supaya menghindari lebih cepat masak dan dia cepat empuknya, kita kasih air panas. Lebih cepat kerjanya dan lebih empuk. Setelah itu kita masukkan bumbunya, kita masukkan semuanya. Setelah itu kita masukkan tomat. Kita tutup, kita kecilkan apinya, kita tunggu sampai dia matang. Kita tambah bubuk gulainya lagi ya. Makan bubuk gulainya.
Kita masukkan garamnya aja biar lebih ngeresep. Kalau saya sebelumnya saya kasih bawang goreng sedikit biar dia agak harum. Kita tunggu dulu sampai dia benar-benar masak ya. Sedikit, bentar lagi lah masak dia. Kita tutup dulu. Kita buka, masak ya. Buka. Taruh ke tempat ya. Oke, setelah itu kita hidangkan, kita taruh ke mangkok. Setelah itu kita tambahin bawang goreng sedikit lagi. Oke, udah selesai. Siap hidangkan. Selamat berbuka puasa ya. Jangan lupa like, comment, and share. Terima kasih telah melihat videonya. Semoga bermanfaat ya.